Matam amada khul amada Celeb kauba nupa ama leirami. Celeb masak matau phajaba chung phiral chaba amadi mahai masingso ningthina phajana hairami. Laibak thibadi mahaki nupi ado macha nupi taret ngakta poklaga taibangpal thadokhi. Celeb na magi nupi laikhidraba matung mahaki macha nupi taret bo awat apa laitana nungaini yuglai. Celeb ki imung ado lan thumda awat pa amata leiramde. Makhoi gi awat pa bo macha nupa yaudaba asini. Matam di chatkibana chahi taruk taret haukre. Macha nupi taret sing adushu leisa pungkak pharakle. Makhoi bo mapana awat pa laitana yoklabaso. Mapa nupa pambagi amadi leitabagi mathwai yamna nungaitana ungduna leirami. Makhoi na mapa nupa leitabagi nungaitaba ase nongma nongmagi asum henjilai. Makhoi na mapabu urubu khudingi amadi makhoi gi yumda koiba lakpa mi sing aduda aikhoi so ipa amatang leisaramlabadi nungairamgani haina hek hairammi amadi makhoi na mapa adubu uba khudingi makhoi gi mapa piyu haiduna toina wakatlami. Mapa Celeb so machanupi taret singi toina wakatpa aduna nongmata phawba mayumda ningthi nungaina pothaba phanglamde. Aduna mahakna ayuk ngana hawgatlaga sanjabungda sansenba chatlaga numidang wairam mayumda halaklami. Nongmadi machanupi taret aduna pabong ngasidi na cha aikhoina wafam amatang hudokjage. Masida pabongna aikhoibu nungsibe oirabadi soidana yabiyo. Kari wano ne icha singna hainingbado pabongda jingnadana hayo. Pabong aikhoi ipa nupa amatang pamjai aduna pabongna aikhoi gi arapada uriba khulasida chatuna ipa nupa piba ngamba imatona mathibiyo. Macha nupi singi wadu tabada mapa aduna ngakna icha sa nakhoibu ngaurabro ipana nakhoibu nama leite haiduna naning thunghandabra. Nate pabong nacha singbu pabongna awat apa lehendi adugo aikhoidi nupi ngaktanido nongmudi soidana pabong buthadokduna migi mayumda chatkikadaba ngaktani. Aduna pabongdi kanaga leihogani aduna ipa nupa ada piba ngamba imatona mathibiyu haijabani. Celeb so macha nupi singna hariba wafam ado khumdana tumina leiraduna mathanda khali. Icha singna hariba wafam ado yamna chumi. Makhoidi nupi ngaktani nongmadi mapa ibu thadokduna chatkikadaba ngaktani. Macha singi wado ahanbadadi mapa aduna yaramde. Kona thangdadi macha nupi singi ningaida mapa adusu yaurammi. Mapa Celeb na macha nupi taret sing aduda phare icha singna yupa ama piyu hairabanina hayengdagidi yummase thadokduna matam khara athapa khulasida namatona mathirurage. Mapagi wada tabada macha nupi sing ado maupa ama soidana phanglagani khanduna asuki matik haraujaramni. Mathangi numitni Celeb so hainakibagi matung inna athapa khuladuda chatnanaba sem saramni. Macha nupi sing adushu mapana lamsang chatpada punanaba acha athak sing yompiramni. Nakhoibu loijibarani he thengene he lamso lapanina nganna chatlaga nganna yaunanaba ipa tawge. Lori pa asi haiduna yomliba acha athak sing ado mapa mangonda pirame. Mapana pukning nungsina nakhoi phajana leiram khana chainagano sansingse phajana selam ipasu thuna halakani. Macha nupi sing aduna hoi pa ado soidana ipa nupa piba ngamba imatona ma soidana purauko. Mapana hoi hairamlaga macha nupi sing adubu thadokduna chatkirami. Celeb na asum lakpada khuladugi khwaidagi mataida laiba yum apikpa ama urami. Mahag lamsang lakpana ising khawranglamni aduga masasu yamna warami aduna yum aduda hekta changlage haiduna yum adu tamna laklami. Yum adu yaure mapanda mi kanamta leiramde ichik chikna leiramni.
ꯁꯦꯂꯦꯞꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕ? ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯦꯂꯦꯞꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯃꯆꯥ 8ꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯣꯔꯥ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯥ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯨꯝꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯦꯞꯅ ꯑꯩ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡ ꯃꯨꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤ, ꯐꯤꯊꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯦꯂꯦꯞꯁꯨ ꯀꯣꯔꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯏꯄꯥ, ꯑꯩ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ, ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯀꯧꯖꯩ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣꯅꯦ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯄꯥꯟꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯄꯥ, ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯦꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 8 ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯦꯂꯦꯞꯅ ꯏꯄꯥ, ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ, ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕ, ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯥꯁꯨ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯣꯔꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯦꯞꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯨꯔꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯅꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯄꯥ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯂꯦꯞꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 8ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯦꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯍꯤ 5 ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯔꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯦꯂꯦꯞ, ꯑꯩꯒ ꯅꯃꯥꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯅꯨꯁꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯔꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯁꯦꯂꯦꯞꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯂꯦꯞꯀ ꯀꯣꯔꯥꯒꯁꯨ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯔꯥꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯦꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯤꯔꯨꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯦꯂꯦꯞꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯅ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ? ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯏꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ, ꯏꯄꯥ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ
ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ "ꯏꯄꯥ, ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯍꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ "ꯏꯄꯥ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ." "ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯊꯥꯖꯧꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ." ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯔꯥꯅꯗꯤ ꯁꯦꯂꯦꯞꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯠꯄꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯥꯁꯨ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯇꯥ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯌꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯌꯝꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯌꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯝꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯝ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯝ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯃꯥꯉꯣꯟꯗ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯐꯨꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯐꯨꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯝꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯌꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯐꯨꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ, ꯃꯄꯨ, ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯌꯝꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯌꯝꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯃꯄꯨꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯥꯡ ꯀꯥꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯜꯂꯛꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏꯌꯝꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯌꯝꯁꯨ ꯆꯍꯤ 15 ꯁꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯣꯔꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯋꯥꯔꯛꯇꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯝꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ "ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯌꯝ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯥꯜꯂꯨ." ꯂꯥꯏꯌꯝꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ "ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯒꯦ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯏꯌꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯜ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕ ꯋꯥ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯜꯂꯝꯗꯅ ꯈꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯅꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯡ ꯀꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ "ꯂꯥꯏꯌꯝ, ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯌꯝꯅ "ꯋꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯈꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯨ, ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯝ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯥꯟꯊꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ
Masigi watol atekpa sina oire. Manungdabu karibu yarongani. Amukta yengdaba yade. Ase haiduna atekpa wa adu yanduna hek khairubada manungda yauriba lirungten adu phaglauna chongthoktuna leimaida taramme. Madu ubada layamdu yamna ngaklami mahakna. Hais, masigi tena sidi achamba ten mande. Aduna kanasu khangaloi. Ase haiduna kanasu khanghandana mahakna lotlami. Numitudagi ahing khuding kang haina launa khongnamba adu khonglakhidre. Asumna matam khara haukre asomdana sele machanupi singna. Karam kandana ipanupana aikhoigi manakta lakadoriba ase. Matam phana kuiri suklak laktre aikhoi chatuna thirurage. Nakhoi bu taptha khone he. Naupanupa ado soidana aikhoigi inag asida lakani. Ngaibada kallo. Asumna mapana sansen bungda sanchen bachatpa khudingi machanupi singna ipanupa purakadabani haiduna hek hairame. Nongmadi layam khoigi khulda mayamdo hauduna umangda satan bachatlame. Maduda layam so satan bachatpa duda yaurame. Mahakna mapa selepna thamlamba lirungtel adu magun yengningduna mahakna purame. Phana kuire numit asida satan bachatpa khungi mising adu kanamta saphaba ngamlamde. Makhoina ten kapi palamde ta huli palamde. Sa makhai loina makhoigi makhuttagi nanthoklamme. Makhoyani nungthil chuppa satan bada masapumba wabana loirame. Numit aduda layam su mahakna purakpa lirungtel adu kaplame. Adubu chang yengba ahanba paiba oibana phajana paiba hairamde. Adubu asum pairaklabanina paiba haiduna mahakna kapa adudasu panba horaklame. Magiten asinabu sa adu hek kapkhrabadi soiba leite pandaba yauramde. Mayam adudi sa amata phanaramde. Adubu layamde masagi mahai yauba lirungtel aduna sa mayam ama pharamme. Sa tanba chaliba mi mayam adu layamna hatba sa sing adu ubada makhoi ingak-ngaklamme. Sa sing asidi onthokna yamkre. Aikhoina nungthil chuppa sa tali. Adubu amata phade. Adubu mahak mathantana asuk yamba sa asibu phaba. Onthokna mapangal kankreda. Aikhoigi layam se ngasigidi sa sing ase khulpumba konarani. Aduna aikhoi chatlase. Ase haiduna layamna hatpa sa sing adu makhoi mayamna khultamna puraga laklamme. Khul adugi chatnabigi matung inna sa hatlabadi pung yairamme. Aduna khungi mi singna layamna sa halakpagi pung yairame. Madugi matungda sa tanba chatpada layamna lirungtel adu hek purabadi mathanta oiro khul mayam punna chatpa oiro sa phadaba numit amata leiramde. Asumna layamna numit khudingi sa phabagi pung yaiman khibana pung adusu segaiba horaklame. Khul aduda leiriba ahal laman singna nungtigi pung yaiman bagi makhol adu taningdabana yamna saurame. Madugi shu mathakta pung adu segaibagi amukka hena sauninglamme. Nongmadi khulgi ahal laman sing punna tinaduna wa khanarame. Layamase achamba angang natte. Mahakna khul asida adum leirabadi. Aikhoigi khulda leiriba pung ase amatta leiraroi. Adugi mathakta pung makhol asina khul asigi mi pumnamak taba ngamnadre. Aduna mahak mapagi manakta chalhankrase. Aikhoigi khul asida thamlagumsi. Asi haina khulgi ahalaman sing aduna warip narami. Khulgi warip asi tabada layamgi mama koradi wakal wakiduna laitafam khanglamde. Mamadu nungsikraba machabu karamna kainagani khanbada tawfam chapam khanglamde. Madugi sum mathakta mamana macha layambu mapagi manaktasu thaninglamde. Layam hanadi mabu pokpa kanano khanglamdabani. Adubu haujikti Chawraklabanina wakhal lausing tawraktuna mapa kanano khangninglagle. Mahakna khulgi miyamna mabu nungsibidre khanbada mathwa yamna nungaijaramde. Nongmadi layamna mamada ima kaigino khulgi mising asina aibu ipagi manakta thakho hairiba. Aduga aigi ipa kanano ima haibiyo nahan makhaidi nachana ipa kanano khanglamde khangsu khangninglamde. Adubu haujikti ipagi masak adu khangningle. Ase haiduna layam adu kaplame. Machana phana hanglabasu mamana mapagi masak
suktak taklamde. Layamsu handakti anam kanduna mamada mapagi masak taktaba yaroi haiduna chada thaktana numit kayani leikirame. Mamasu machagi awaba matawadu ubada upai leitraduna machada mapagi maming khul leifamna jingba loina taktuna wari lirame. Phare nangna napagi manakta chatninglabasu nangdi napagi masaksu khangloi adubu aada uriba lambi ase asi inaduna adum chat aduga achauba sanjenbung ama thengnagani mafam aduda nupa ama san mayam ama mathanda selamgani madu yodriba phawba chatkadabani mafam aduda nupa amana mathanda san mayam ama selamba urabadi mangonda onsinduna ipa haina ko maduda nupa aduna khumlakani mado nangi napani mamingna selep kawbani nangi lirungtel ado payo madu urabadi mana nangbu magi machani khangani asi haiduna mama korana machanupa layamda hairammi khulgi miyamna layambu khundagi chakhinaba haiba numit amadi matam pungpham adu yawraktuna mama korana machagi damakta chayom yombiduna nusiraba machanupa layambu mapa selepki manakta tharammi mama na haibagi matung inna layamna lepa leitana numin ini sanjenmung adu thengnadriba phawba chatlammi mama layamna takpiba adumak chap manana thengnare wang chauraba masak matau phajaba masama u phaba nupa ama mathanta sanjenmung achauba amada san mayam ama senduna leirambadu layamna uramme layamna nupa adubu ubada mathantana hais imana haibado masigi nupa asi soidana oigani selep mahai haiba oibana machanupana pakhang pharaba phawbada masak matauda kari amata honglamde mamana hairakpagi matung inna mapa selep adu hek ubada layamna ipa haina kaurame selep adu su machanupa poktabana nupa macha aduna mangonda ipa kaurakpa aduda mathamoi adu yamna nungai jarame mahakna layamda nupa macha ipa gi naksida law asi haiduna harau harau na kaurame selep na macha adubu mamagi pibuk nungda thamlambana masak khanglamde aduga chap manana layamna su mapabu masak khanglamde ichabu kadai dagina namingna kari kaubuge ipa aya thapa khulama dagine aigi ming layam aduga imagina kora kawe ai mafam asida ipa thiba lakpane adudi nangi apokpa napa adugi mamingdi selep kawe hai mahak ado masak mato masama uyamna phai hai imana wadu tabada selep na mathanta mase aigi ichanupa soidana oigani mahakna pairiba lirungtel asisu aina thanamba aduni selep na layamda selep haibado aini adubu nang ase aigi ichara nattabra changeng ama tawgodabani layamna hoi haiduna yarami nangna aigi ichanupa asengba mang oirabadi nangna pairiba ten aduna atiyada pairiba umaibi ase kap umaibi ase panduna aigi imangda hekta hanba ngamlabadi asengba mag nang aigi ichani mapagi wadu tabada layam kari sukiramde maramde mahaki hanadagi ten kapa phajana haibana amadi sa oiro karibu oiro magi ten aduna hek kaplabadi pandaba yaude adugini hoipa ipana haibado nachana tawzagi asi haiduna mana purakpa lirungtel aduna atiyada pairiba umaibi adu khonglei thuna kaptuna mapagi mamang maktada leimaida umaibi adu tarakle madudagi mapa selepna nang asengmamak aigi ichani asi haiduna layambu mathanungda chetna kolami mapa macha anido awanungai wari saduna punna kaminarami ngaihak makhoi anina awanungai wari sanaraba matungda mapa selepna phare adudi ibungo nang hana yumda chalam nache taret sing adusu yumda leiramgani ipa su ngaihak leiraga san sing ase puraktuna laklake ipa aidi yumgi lambi su khangde kamaina chakadoribano masigi san macha asigi mamai ase paiduna magi matung inaduna chat mahakna nangbu yum yongnabu pubigani adubu ibungo nangna yum adu yawraba matungda kanasu uhandana ipa khoigi hamengi makon leiramgani aduda lotuna ipana kawraktriba phawba leiramu
Mapagi wa adu layamsu hoi hairaga san machagi mamai adu paiduna mapagi mayum tamna chatlami. Asumna san mamai paiduna lakpada layamsu mapagi mayum adu yauraktuna mapana takpagi matung ina hameng makonda changduna mapana kaurakpa ngairami. Ngaihak leiraga mapasu yumda yaurakle. Machanupising aduna mapa hek ubada kadai aikogi ipanupadi ngasi su purakte karam kandano pabung na aikogi ipanupa puraktoise. Machanupisingi wadu tabada mapa aduna nakoigi naupa leirabadi kaidauge haibano mahakidama kari tauge haibano ase haiduna mapana machanupising aduda hairame. Mapana masi haibagi maramdi mama pundabanina layambu machanupisingna thina taubigadra khanbagine. Mapagi wadu tabada machanupi ahal aduna aina ipabu nungthil chupa aigi nanganda pogani mathang ani suba mache aduna su hairami. Iche halgi mathangda aina pogani asumna mache sing aduna maupabu mathang pogani makha lebak ta haloi hairami. Phare adudi nakoina pamba naupa nupa ado aina ngasi nakoida pirage. Ngasaidagi hameng makonda lotlamba layambu mapa selepna ipagi ibungo tholo layamsu mapana kaurakpa adu taraduna hameng makona dudagi mapana kauripa adu tare haiduna thoglai. Ibungo makhoi taret sing ase nangi nache singni. Machanupi sing adushu mapana masini nakoina tattana hangba naupa nupa aduni mamingna layam kaubani. Mahak ase aikogi asengbamak ipanupa adura. Hoi mahak ase asengbamak nakoigi naupa nupa aduni. Madugi wadu hek tabada mache sing aduna maupabu chetna kolaga iche singi bungo matam kaya nache singna nangbu lakpa khaurang na ngairamlibani. Asi haiduna maupabu makoina pulap thangkatuna imung manungda purami. Mapa selepso machanupi singi matam kuina makoigi aningba apamba adu thungle haiduna asuki matik haraurami. Selep khoigi ichik chikna lairamba imung adu haujikti mapa nupa laibagi harau nungaibagi minokna laikai adu nilami. Layamso piklingaidagi matam kuina mapa mache udana lairamba adu haujikti mapa mache khoigi minungsi adu phangduna nungaina lairami.